bello sei Bart bello sei sempre stato bello eh Claudia lui è sempre stato fotogenico lui è stato sta fermo si può fare le foto è il cucciolo marzo anche tu sorellina amore piccolo amore come sei bello che bel naso che hai ventini piccolini piccolino sei chi c'è chi c'è chi c'è chi c'è cucciola vieni qua mettiti qua dove so io fai le foto di così le ho fatte pure in primo piano si a lui si perché già stava a porta e deve guardare a zia Chiara però vede dietro mannaggia infatti rimane le ho fatte non c'era bene bene bene